Hai guys, aku lagi masak nih. Masak. Sambal terong guys. Sambal terong. Sambal terong guys. Udah mateng sambal terongnya. Tara, sambal terongku udah mateng guys. Tidit. Sambal terong. Masak yang pertama sambal terong udah matang. Nanti yang kedua ada lagi guys. Yang kedua aku mau masak asam pade patin. Ikan patin di asam pade. Mau aku asam pade. Jadi menunya hari ini sambal terong sama patin di asam pade. Udah dicuci bersih guys. Sudah dicuci. Tinggal aku mau buat bumbu. Aku mau buat bumbunya. Lagi jadi mbok inem nih guys. Lagi jadi mbok inem di dapur. Jadi seperti ini, rambut harus diikat biar rambutnya nggak rontok ke makanan, kan? Aku mau siapin bumbu buat asam pade. Hari ini tuh hari Jumat, guys. Abang Alnya pulang jam 11 sekolahnya. Jadi udah cepet masaknya. Tiap hari itu masaknya dua macem guys. Kalau ada lalapan, ini nggak ada lalapan. Tiap hari dua macem. Kalau cuma semacam nanti abang Alnya nggak mau makan. Jadi harus dua macem. Lanjut kita siapin bumbu asam pade guys. Batuk ya, dari tadi nggak batuk guys, sekarang kok batuk. Pade kalau pagi mamanya Al tuh jadi mbok inem guys di dapur. Nanti udah mandi baru jadi celing. Kalau di dapur tuh
bengkong, jadi kayak mbok inem. Mbok asam pade tuh bumbunya, jahe, kunyit, serai, laos, kasih asam ya, kasih gula, irisin sampai, kasih kemiri biar gurih. Oke, aku mau ulek-ulek dulu ya. Ulek-ulek dulu, asam padenya belum matang guys. Nanti kalau udah matang aku share lagi ya. Ya udah dulu ya guys. Aku mau ulek-ulek dulu, ulek-ulek asam padenya. Ntar aku share lagi kalau udah matang ya. Oke. Hai, ketemu lagi. Patinnya udah mateng nih guys. Aku mau share ke kalian. Asam padi patinnya udah mateng. Mantap nih kalau ada pete apa jengkol ya, sambal terasi. Kesukaan abang Al sama ayah Al nih. Nih dia asam padi patinku. Udah jadi guys. Tuh. Nggak pedes, nggak dipedesin karena abang Al nggak suka pedes. Ayahnya juga nggak suka pedes. Udah jadi tuh. Kita siap-siap mau makan. Oke, udah ya. Dadah. Aku mau makan terus mandi. Dadah.